une histoire sur le temps qui passe, une histoire entre un grand-père et son petit-fils. Enfin, papy, qu'est-ce que le temps? Demandait Tom à son grand-père. A-t-il une fin, commencement? Est-il plus vieux que l'univers? Pour seule réponse, un ronflement. Le grand-père dormait des yeux ouverts. Sa pipe en bois tombait par terre, roulait tout doucement. Mais Tom, qui tient à cette question, sans plus attendre, passe à l'action. Avec ses mains en porte-voix, il dit « Papy, il n'y a plus de pivoine !» Velac aussitôt bondit l'ancêtre hors de sa chaise qui va tombant. C'est-il possible de disparaître à son insu par hartament? Fallait oser, non d'Amédée, lui dérober pendant son somme, son élixir, son eau de vie, la plus sacrée de ses envies. Que vieux brigand m'aura donc pris la quintessence de mon esprit. Alors l'ancêtre se dirigea d'un pas rapide jusqu'à la cave, suivi de près tel un ninja par son petit-fils qui se marre grave. Faut dire qu'il court notre vieillard, vers passant temps bas l'hiverne, c'est le QG de taverne qu'aura tenté le dieu pillard. En arrivant dans son repère, voilà-t-il pas que le grand-père surprend un rat gros comme son bras, qui trouve ses fûts, le scélérat. De ses tonneaux, le précieux vin qui s'épardit par tous les ports. Fallait pas être grand devin pour deviner du rat le sort. Sitôt muni d'un bon balai, le vieux bonhomme oxy la bête, puis il rugit tempête après le sac de son palais. Fallait mieux pas être sensible pour écouter les mots terribles que le grand-père dans son délire de son gosier faisait jaillir. Les palestons bleus, les renégats, les noms d'oiseaux, les pipes en bois, les sacs à puces et les bons de là, le rétolait de grand-papa. Quand il eut épuisé son sac de mots affreuses de jurons, le vieux papy, toujours grognon, se détournait de la grande flaque. Tu vois, petit gars, dit le grand-père, le regard triste, le ton amer. Le temps qui passe, c'est comme le vin. Quand on est jeune, ça va, ça vient. On fait pas gaffe, on fait le plein, on le gaspille en grappe entière, pour s'enivrer, se voir au matin, goûter la vie, se moquer d'hier. Puis le temps passe, on devient vieux, le vin se carbe, il est précieux. On le voudrait plus délicieux, il se fait rare, on est pourtant vieux. Alors on serre le grosse pogne, pour retenir comme un ivrogne le vin sacré qui nous console de plus danser la quadrille. Mais il nous file entre les doigts, et plus on le serre, plus il s'échappe. C'est qu'il est fluide comme il se doit, ce fichu temps qu'on nous rattrape. Puis un beau jour, Jacques il s'en va. On ne sait pas où, c'est comme ça. La faute à qui, la faute à quoi? À un gros rat, à Jéhovah. Mais le plus drôle dans cette histoire, c'est que dans la vie, il n'y a pas de lézard. Il n'y a qu'à la fin qu'on sait combien les bonnes choses nous font du bien. Faudrait être du coup plus tôt et profiter de chaque instant. Ça serait la vie allegretto, la mort qui rôde, pas constant. Mais aujourd'hui, je vais dire une chose. Qu'importe le temps à ses errants, s'il est trop court et désarmant, ou bien trop long, qu'il ankylose. Si le temps n'était pas aussi fuyant, le monde serait très ennuyant. Car l'aventure est notre lot, notre question, notre falot. Et pour rêver les yeux ouverts, rien n'est plus beau que l'univers.